مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على أعوذ بالله بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال الله تعالى Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bi khaira yusib minhu atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati Abang Mi, saya panggil Abang Mi. Saudara-saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau nak sebutkan nama satu persatu saya tak kenal. Dan saya tahu barusan nama satu In'amul Falah bin Muhdi. Apa kabar semua? Saya dan di jemaah saya, istri saya adalah mak pada In'amul Falah. Dalam perjalanan nak pergi umrah malam ini, singgah ke sini jumpa saudara-saudara ahli surga di sini, alhamdulillah. Tuan-tuan, adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ilmu Allah Subhanahu wa taala sangat luas. Dan ada dia punya afat dia. Nabi beritahu afatul ilmi an-nisyan. Ilmu kita banyak tapi kita ini ada sifat lupa. Semalam diberitahu, hari ini lupa. Tadi diberitahu, sikit lagi lupa. Itu rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tidak ada sifat lupa, sekali bermasalah dengan boyfriend ke, masalah dengan istri ke, tak lupa-lupa, mungkin kita akan jadi orang yang stres. Sebab tidak ada lupa. Lupa ini rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita kena jagalah jangan sampai mudah lupa dan cepat lupa itu. Nabi ajarkan supaya kita amal dan istiqamah. Tak lupalah. Kalau diajarkan tetapi diamal dan istiqamah, dia tak lupa. Yang lupa ini diajar, diterima, diam. Esok lupa, sikit lagi pun lupa. Jadi kalau tidak semua orang alim-alim belaka, tak payah pergi Temboro, tak payah pergi mana-mana lah. Dia tak ada sifat lupa itu. Ilmu kalau tengok dekat Google kan, guru Google ni apa saja ada. Kalau tidak ada sifat lupa, dia sudah menjadi orang yang paling alim dalam dunia ini. Tetapi kita ada sifat lupa, maka kita terimalah. Semoga Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosa kita dan semoga Allah Subhanahu wa taala berikan apa saja yang diberi oleh kita ini sebenarnya adalah amanah. Amanah dari Allah Subhanahu wa taala.
Allah beri ilmu adalah amanah, dan Allah beri lupa adalah amanah juga. Amanah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau tak diberi lupa, Masya Allah, kita jadi orang yang paling hebat dalam dunia ini. Tapi Allah begitu dicipta makhluk nih, manusia di dunia ini, pandangan dia pun dibatasi. Tengok dinding ni, belakang dinding ada apa tak tahu, tak boleh nampak. Kalau pendengaran kita tak dibatasi, mendengar kereta-kereta di jalan itu, mungkin kita tak boleh tidur. Kalau tidak dibatasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pandangan kita ini. Jadi orang bising oleh semua dengar. Wah, ini tak boleh tidur. Semua benda-benda ini akan diberikan kepada kita nanti di surga. Kalau di surga mata kita tak dibatasi. Kita boleh tengok. Atau kayak kita ini pakai baju. Belakang baju nampak. Belakang kulit tu nampak lagi. Belakang tulang tu nampak lagi. Ada hati. Dalam hati pun nampak lagi. Mata boleh di-adjust. Nah, tengok hati tu nampak. Oh, dia cinta pada saya. Masya Allah. Saya cinta pada dia. Tahu. Ahli surga. Dia nampak bini dia. Dia nampak mata apa itu bidadari. Mana yang cinta sangat pada saya. Tahu. Tengok mata surga. Mata dunia ni tak nampak. Ada baju ni belakang tak nampak. Kita bersyukurlah apa saja yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma kita ni nak bertekadlah supaya kita boleh masuk surga. Kerana Allah Subhanahu wa ta'ala apabila menghendaki orang jadi baik, ini akan dimasukkan dalam surga. Dan di surga Allah Subhanahu wa ta'ala suruh meminta apa saja dan Allah akan beri berganda-ganda. Orang-orang mukmin akan dipanggil di surga dan akan diberikan hadiah-hadiah yang tak terlintas. Apa-apa pemberian Allah ini sangat hebat, berkali-kali ganda, sehingga habis permintaan. Minta lagi. Abidah ya Allah. Saya sangat-sangat gembira hari ini. Banyak sangat kau berikan. Apa yang terlintas dalam hati kita semua. Di mana? Di surga. Di sini jangan khayal lah, jangan saya mesti dapat ini semua ini tak. Di dunia ini tempat ujian saja. Dapat harta pun ujian, dapat kemiskinan pun ujian. Ridha. Gaji besar pun ujian, gaji kecil pun ujian, sama aja. Menguji iman kita saja. Di surga nanti apa yang kita nak semua akan diberikan. Di dalam dunia tempat ujian saja. Siapa yang baik dia akan dapat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan rahmat Allah ini akan menuju surga. Salah satu di antara benda yang menyebabkan masuk surga ialah amalan-amalan yang soleh. Salah satu di antara amalan-amalan soleh yang kita baru saja buat tadi. Hadis-hadis Nabi menerangkan siapa yang hafal atau membaca, tak hafal tak apa, baca surah Kahfi 10 awal 10 akhir, baca semua pun lagi bagus, maka dia sudah menjadi ahli surga. Dia akan diselamatkan dari fitnah yang paling besar, yaitu fitnah Dajjal. Nabi beritahu yang ramainya orang akan terkena fitnah Dajjal ini perempuan kena hati-hati. Fitnah Dajjal ini, siapa ikut Dajjal akan masuk surga, siapa tidak mengikuti Dajjal akan masuk neraka. Tapi keadaan itu terbalik. Surga Dajjal ialah neraka, neraka Dajjal adalah surga. Ketika Dajjal ada, kamu disuruh tengok 2 sungai. Satu sungai putih macam susu, satu sungai api. Gelombang-gelombang api, yang mengalir ni api. Nabi suruh kita pejam mata, masuk dalam api tak apa. Itulah surga. Surga kita lah. Tetapi itulah nerakanya Dajjal. Perempuan mana ada seorang pun tak nak masuk api itu. Semua pilih yang putih. Jadi untuk mengelakkan fitnah Dajjal ni kena banyak berdoa
dan kena usaha jangan sampai terkena fitnah yang paling besar, yaitu fitnah Dajjal. Nabi ajarkan sahabat-sahabat membaca doa yang sangat makbul, ialah doa sebelum salam ketika tahiyat akhir. Itu salat tahiyat kan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Tak pakai Sayyidina pun tak apa. Barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Biasa orang salam kat situ. Ada yang tabahya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ya musarrifal qulub sarif qalbi ala taatik. Salam. Sebenarnya ada doa lagi 3 yang disuruh baca oleh Nabi kepada sahabat-sahabat, dan sahabat-sahabat terus pegang amal sampai mati. Doa ini adalah sangat-sangat mujarab, sangat disukai oleh Allah dan mudahnya. Apa doa itu? Lepas fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu wa ma anta alamu bi minni. Antal muqaddimu wa antal muakhir. La ilaha illa anta. Ini akidah dan pengampunan pertama. Satu doa lagi Nabi ajar kepada sahabat-sahabat. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman katsiran kabira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Doa tapi percakapannya itu saya kamu. Seolah-olah Allah depan kita gini. Ya. Ini saya, sesungguhnya saya, anta kamu. Dalam tu nafsi dzulman katsiran kabir wala yaghfiru dzunuba illa anta. Kamu. Kalau saya kata kamu duduk mana? Ada tak? Duduk mana? Mau cakap dengan siapa, Ustaz? Ada orang tu. Ada. Mana? Cakap anta, orang tak ada depan dia. Tak boleh kan? Anta mesti ada depan tu. Jadi kita yakin Allah ada depan kita, kita minta dengan Allah. Ini dalam tu, saya ni menganiaya diri saya sendiri. Nafsi dzulman katsiran. Banyak kezaliman yang saya telah buat. Faghfirli, ampunilah saya. La yaghfiru dzunub illa anta. Tidak ada siapa mengampunkan dosa melainkan Kau ya Allah. Engkau tu ada depan. Diajar oleh Nabi. Betapa ruginya kita sembahyang berapa tahun tak pernah baca doa ini. Kenapa tak lupa? Sebab amal. Kalau tak amal lupa. Kejap je. Tengok ini, baru ingat balik. Tapi kena baca. Tiap-tiap solat baca ini. Yang terakhir doanya 3 je. Satu lagi doa yaitu Allahumma inni a'udzubika. Ya Allah, sesungguhnya saya minta lindung padamu ya Allah. Mu ada depan kita ya. Min adzabil qabri, minta lindung daripada azab kubur. Azab kubur itu bermula orang yang tidak menjaga najis dan orang yang tak mau bayar hutang. Dia ada hutang tak nak bayar. Kono sini, kono situ macam mula. Tak nak bayar hutang. Na'udzubillah. Ini kena seksa kubur mula-mula. Kita minta lindung pada Allah supaya mudah bayar hutang dan mudah jaga najis. Dalam bilik air, najis pastikan jangan mudah terpercik kepada diri kita. Okey. Wa min Allahumma inna a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar, daripada azab neraka. Orang yang tidak masuk neraka lah orang yang berjaya. Di sini berjaya lagu mana sekalipun, dunia ini milik kamu, belum berjaya. Ini ujian saja. Bila ujian itu berjaya, bila lepas pada neraka. Macam mana cara nak lepas neraka? Hilangkan dosa. Macam mana nak hilangkan dosa? Buat amal yang soleh. Buat amal yang soleh itu innal hasanati yudhibnas sayyiat. Sesungguhnya kebaikan-kebaikan akan memadam semua keburukan-keburukan. Okey. Bebas neraka, berjaya. Kalau berjaya pasti masuk surga. Min adzabil qabri wa min adzabin nar, dan daripada azab neraka. Dari min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min
fitnatil mahya wal mamat, dan ujian hidup dan ujian mati. Hidup ini ujian, silap-silap tersalah pilih. Dia ada dua. Satu, jalan dibina oleh Nabi SAW yang tidak meminta apa-apa upah. Berapa gaji Nabi? Tahu? Gaji Nabi kerja siang malam nak selamatkan orang ni, berapa gaji dia? Tak tahu. Terlalu banyak. Hanya Allah yang boleh memberi gaji Nabi SAW. Nak selamatkan manusia daripada gangguan syaitan. Syaitan buat kerja siang dan malam, tak tidur, tak makan, nak sesatkan manusia. Sesatkan manusia. Syaitan kerjanya. Dia pun tak ada gaji. Dua-dua ini tidak bergaji. Kerja siang malam. Siapa itu? Syaitan. Jadi kalau kita tidak hati-hati, akan tersesat mengikut setan. Sebab setan kerja, ilmu sangat hebat setan. Kalau kita kata sini ada ustaz, setan pun ustaz yang hebat. Ikut saya sentiasa, balik kampung ikut saya pergi jabat ikut saya pergi jumpa orang ikut saya pergi mana-mana, setan ikut saya sokmo. Bahasa Terengganu sokmo. Sentiasa ikut kita. Siapa dia? Setan. Jadi kita kena mengaji ini untuk menutup jalan-jalan syaitan sehingga kita boleh ikut cara Nabi SAW, terselamat daripada fitnah hidup. Wa fitnatil mahya wa mamat. Fitnatil mahya wal mamat. Fitnah hidup dan fitnah mati. Fitnah mati pun macam-macam. Orang yang tidak buat amal soleh ketika mati, ketika nak mati, ketika sesudah mati, semua fitnah-fitnah ini akan dihadapi oleh orang-orang yang tidak terselamat. Maka minta lindung. Allahumma inni a'udzubika. Sesungguhnya saya minta lindung padamu ya Allah daripada fitnah hidup, fitnah mati. Sudah terselamat itu ada lagi Nabi ajar wa min syarri fitnati masihid dajjal, dan minta lindung dari kebesaran keburukan fitnah dajjal. Syarri, keburukan fitnahnya dajjal. Fitnah yang terburuk sekali di antara fitnah-fitnah yang dihadapi manusia adalah fitnah dajjal. Ini yang paling besar sekali fitnah, paling buruk sekali fitnah. Siapa tidak kuat iman dia mesti gagal untuk mengatasi menangkis fitnahnya dajjal ini. Maka jangan sampai tinggalkan doa ini. Hari-hari doa. Allahumma inni a'udzubika min adzabin fitnatil mahya wal Allahumma inni a'udzubika min kalau tak amal ingat ya. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri yang pertama. Wa min adzabin nar yang kedua. Wa min adzabil mahya wal mamat. Hidup dan mati. Wa min syarri fitnati masihid dajjal. Ini jangan sampai lupa. Yang tadi pun minta ampun, ini minta petunjuk, jangan sampai terikut kepada ajaran-ajaran ya. Oke. Ini semua kalau kita amal, insya Allah kita tak lupa sentiasa minta, dan Allah akan tunjukkan jalan supaya terselamat daripada neraka, dan kita akan dimasukkan di dalam surga dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang masuk surga bukan orang alim saja. Yang masuk surga ini siapa-siapa yang dipilih Allah kerana dapat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak berdoa. Oke. Untuk dapat mencapai target kita ini ahli surga, Nabi memberi tanda-tanda lah. Sebahagian yang kita kalau boleh amalkan, kita ini akan disebut ahli surga walaupun masih dalam dunia. Apa dia tanda-tanda dia? Mudah aja. Nanti kalau kita balik rumah kita, sebelum masuk rumah kita baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Buka pintu, assalamualaikum, dengan ahli keluarga kita. Kalau tidak ada keluarga, sendiri seorang-seorang masuk bilik, assalamualaikum wa ala ibadillahis shalihin. Ini tanda orang ini masuk surga. Kalau tidak mau masuk surga, dia ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa ala ibadillahis shalihin. Kalau ada orang dalam tu, assalamualaikum warahmatullah. Biar dia jawab, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa maghfiratuh wa ridwanu, itu tambahan-tambahan yang lebih, sebab dalam Al-Quran beritahu fahayu bi ahsana minha.
kamu berilah tahiyat, berilah hadiah kepada orang yang beri pada kamu itu, berilah balik yang lebih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kita kurangkan sedikit. Kemudian dia biar jawab, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tambah lagi, waridwanu wa maghfiratuh. Tak apa. Jadi tuan-tuan dan adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tanda-tanda di antara yang jelas dalam hadis yang sahih, Nabi beritahu ada 4 tanda untuk supaya kita menjadi ahli surga. Satu ialah setiap orang kena amalkan. Satu, untuk menjadi ahli surga kena aktif bil kalam. Kepercakapannya kena lembut, jangan bercakap kasar. Dengan orang kalau bercakap pahit, cakap kasar, menyindir, menyakitkan hati, ini bukan ahli surga. Ahli surga percakapannya lembut. Kita kadang-kadang diberi sifat oleh Allah panas baran, selalu marah. Cakap dengan bini, cakap kuat, kan? Bini dengan cakap dengan suami, macam-macam. Ini bukan ahli surga. Ahli surga percakapannya lembut. Saya pernah datang ke rumah kawan saya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dia cakap, tolong ambil air. Saya pun tak dengar cakap dia itu. Tapi air siap dari dalam itu keluar. Dalam rumah itu senyap, cakapnya halus. Percakapan ahli surga. Kita jangan cakap kuat-kuat sangat. Sebab kawan kita bukan orang buta. Dan berdoa pun tak payah kuat-kuat sangat. Tuhan pun tidak buta. Bukan tidak. Tak apa ini? Pekak. Tak pekak. Tuhan pun tak pekak. Kawan-kawan kita bukan orang pekak, tak payah kuat-kuat. Lembutkan. Latih diri untuk menjadi ahli yang lemah lembut. Percakapannya halus. Tidak menyindir orang, tidak menilai orang. Tidak. Percakapannya itu menyukakan hati orang. Memberi fadilat-fadilat kepada orang. Ini kerja Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ini ya, tanda-tanda ahli surga yang nyata. Dalam dunia ini ahli surga. Buktinya yang pertama, percakapannya halus. Yang kedua, ahli surga ini wafsis salam, dan sebarkan salam. Kalau jumpa sama-sama kita ini, jangan segan-segan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya pernah jawab salam 2-3 orang saja. Daripada lepas subuh sampai sarapan tuh lebih pada 20 kali jawab salam dia. Duduk dalam masjid. Keluar masjid jumpa dia, Assalamualaikum. Dia datang, Assalamualaikum. Salam. Dalam jemaah itu memang selalu salam. Sebarkan salam. Tanda ahli surga ialah suka memberi salam. Memberi doa kesejahteraan. Semoga kamu sejahtera di dunia, di akhirat. Dalam kerja, di luar kerja. Dalam office, di luar office. Semua Assalamualaikum. Kalau angkat tangan, tidak salam, itu adalah Nasrani. Assalamualaikum. Angkat tangan tapi salam. Ya. Tunduk. Dari mana Tuhan? Hormat dengan tunduk itu Majusi punya. Assalamualaikum. Walaupun tunduk tapi salam. Tahiyatul Islam ialah salam. Assalamualaikum. Sebarkan salam. Nabi memberitahu, tidak akan masuk surga melainkan kamu beriman. Tidak akan beriman melainkan kamu menyebarkan salam. Tidak akan mau tak kamu saya ajarkan satu perkara yang menjadikan kamu ini berkasih sayang. Tidak akan beriman melainkan kamu beriman. Tidak akan beriman melainkan kamu berkasih sayang. Tidak akan berkasih sayang melainkan kamu sebarkan salam. Mau tak kamu saya ajar satu perkara yang bila kamu amal itu kamu akan berkasih sayang. Apa itu? Afsus salam bainakum. Sebarkan salam di antara kamu. Ini tuan-tuan telah amal ataupun belum, cobalah diamal. Kalau tidak nanti Assalamualaikum untuk ingat. Apa salam? Assalamualaikum warahmatullahi. Yang jumpa mula-mula lebih baik, pahalanya lebih besar, tetapi hukumnya sunat. Yang menjawab hukumnya wajib.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wajib hukumnya menjawab salam. Kalau satu kumpulan dijawab seorang pun jadi dah. Kalau satu sama satu, yang salam itu pahalanya besar yang mendahului salam. Yang menjawab itu hukumnya wajib, dia akan dapat pahala memang lagi besar lah. Nah, sebab wajib hukum dia. Satu ketika Sayyidina Ali duduk, Sayyidina Abu Bakar lalu. Biasanya nampak aja salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dijawab oleh Abu Bakar. Ini dia nak lalu depan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali senyap aja, Abu Bakar bersalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Berdiri dipeluk. Abu Bakar orang tua dah. Sayyidina Ali dua budak. Jadi adabnya budak-budak salam dengan orang tua. Tapi ini orang tua salam dengan budak-budak. Jadi Abu Bakar tersinggung. Sebab apa dia tidak salam dengan saya? Maka dia pun beritahu Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, saya jumpa Sayyidina Ali, tapi dia tak salam dengan saya. Apa hal ni? Dipanggil Sayyidina Ali. Ali, mari sini. Tadi mu jumpa Abu Bakar. Ya, saya duduk depan sana, Abu Bakar lalu. Mu tak salam dengan dia. Kan adabnya anak-anak muda salam dengan orang tua. Ya, ya Rasulullah, malam tadi saya mimpi bahwasanya siapa yang memberi salam kepada orang, dia akan dapat surga yang begitu besar. Saya jalan di surga itu sampai letih. Tak sampai lagi, baru apa itu, anjung surganya. Belum masuk dalam surga lagi. Surga terlalu besar pahala orang yang memberi salam. Jadi Abu Bakar lalu depan saya nak kat dia. Biar disalam dulu dengan saya. Nak sedekah surga dengan Abu Bakar. Sepatutnya dia salam untuk dia dapat surga kan. Tapi dia jawab salam pun dapat surga juga. Tapi dia beri kesempatan Abu Bakar dia salam dulu. Jadi adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau bolehlah kita di mana-mana saja, jumpa siapa saja, kalau bolehlah kita banyakkan salam. Assalamualaikum. Tanda masuk surga. Masuk rumah pun assalamualaikum. Jumpa orang assalamualaikum. Yang kedua, pertama tadi apa? Yang pertama ialah lisan kita lembut. Yang kedua, sebarkan salam. Yang ketiga, yang menjadi ahli surga masih dalam dunia ini ialah dia silil arham. Hubungkan silaturahmi. Macam anak saya, tengok saya nak pergi ke airport, delay kapal terbangnya. Saya datang semalam, kapal terbangnya hari ini. Jadi dia pun carikan hotel, dia pun tangkap saya, suruh cakap kat sini. Ini sudah hubungkan silah, perhubungan kita supaya menjadi persaudaraan ahli surga. Yang ketiga ini kita kena, kalau asalnya silaturahim ini adalah family. Mak, cik, adik pada mak kita, ada adik pada ayah kita, ada hubungan dengan kita, retak hubungan, tak tegur siapa. Kerana waris ke, kerana apa dunia. Jadi siapa yang mau mendahulukan, mendahulukan hubungan ini. Nah, itu asalnya silaturahmi ini adalah menghubungkan sanak kerabat. Tapi dimafhumkan oleh pensarah hadis dan ulama-ulama bersetuju bahwasanya semua sepakat bahwasanya silaturahim ini kita memperbaiki hubungan sesama ahli jabat, ahli surau. Sebab kita sama kita ini ada autoriti untuk menolong di surga. Di dunia ini pun ada autoriti untuk menolong. Kalau kita datang perasaan saudara saya lah. Kalau kita tak datang perasaan saudara kita, dan satu contoh, bulan puasa, nak maghrib, kita nak balik rumah, kita lalu depan tu, hujan, ada orang nak balik rumah dia, tapi dia tahan kereta. Ini siapa? Tak kenal. Kan? Tak apalah. Tapi cuba kita kentang. Abang Mi rupanya. Kereta dia rusak tepi jalan. Dia nak balik. Maghrib nak berbuka puasa. Kita lalu. Ini saudara saya. Ini bos saya. Ini. Oh. Apa ini apa? Ini kereta rosak. Ini. Tinggal situ kunci. Baik kereta saya. Kereta ni ada dah penumpang. Sepi saya ada. Belakang ada 3 orang.
Nak duduk mana? Enggak, ini bos saya. Kesuk sikit. Duduk belakang. Biar. Sebab apa? Ada perasaan ini saudara saya. Ada tak perasaan itu kita dengan orang yang aksiden ke orang yang kalau saya datang situ nanti masalah banyak, saya jadi saksi kena antar hospital. Nabi tak pernah membiarkan apa-apa perkara yang berlaku. Ada orang gaduh, Nabi datang. Yang betul akan diberi jalan. Yang betul, yang salah dia akan diberi nasihat. Nabi tak pernah biarkan masalah gitu aja. Semua diambil berat oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu kita ambil beratlah kepada orang-orang yang sepatutnya menjadi saudara-saudara kita di surga, yaitu kita ada otoriti. Di surga nanti mungkin tuan-tuan dan puan-puan masuk surga, tengok, saya tak nampak Ayah Falah kat sini. Pak Muhdi ni tak ada. Tanya pada Allah, ya Allah, saya dulu pernah kenal dengan saudara saya nama Pak Muhdi. Oh, sekarang ni tak ada di mana ya? Oh, dia ada sana. Bagi address oleh Allah SWT. Pergi. Orang surga boleh tengok orang ahli neraka. Pak Muhdi kenapa di sini? Oh, saya sedang kotor dan tengah dibasuh ini. Sebab saya ada dosa yang saya belum diampun oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari. Masuk surga tak kisah. Ada dosa ke tak ada dosa ke, mari. Saya ada otoriti untuk tarik kamu. Mari bersama-sama kawan-kawan kita ada sana semua. Mari. Boleh diambil oleh ahli surga tadi, orang ahli neraka boleh diambil. Itu otoriti yang kita ada kalau kita ada persaudaraan, hati sama hati, lembut hati, kita sama-sama satu hati. Kalau kita dengki-mendengki, biasanya lah orang jabat ni, biasanya digaji bosong, dia dengki. Girlfriend dia cantik, boyfriend dia lawa, dengki dan lain sebagainya. Ini biasa ada benda ini. Buangkan semua. Kasih sayang. Kamu umat Nabi SAW. Kamu hamba Allah. Kamu saling kasih sayang. Ini bagus menjadi ahli surga. Semua hubungan-hubungan ini dengan manusia. Tapi dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir ialah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir, yang keempat tanda untuk kita ini ahli surga ialah Shallil lail wan nasu niyam. Bangun malam. Sedangkan ketika itu orang lain sedang tidur. Ini namanya tahajud. Tahajudan. Tahajud ini sholat ketika orang lain tidur. Berat. Tapi ringan bagi orang yang biasa. Kalau tak sholat malam terasa macam hilang sesuatu. Apa tak sempurna ini. Orang-orang yang mu'aqabah, orang-orang yang ada sifat nak denda amalan dia bila tidak istiqamah. Biasa tahajud, tiba-tiba tahajud. Siti Aisyah radhiyallahu anha, bila kenal Siti Aisyah, siapa dia? Isteri Nabi, sini kenal, ini tak kenal. Siti Aisyah. Aisyah isteri Rasulullah SAW, apabila dia termis tahajud, letih sangat, wallahu a'lam lah, tak tahajud, pagi itu didenda diri dia. Hai kamu Aisyah, tak semeng tahajud, kenapa? Letih sangat nak pakcik. Dirinya sendiri dibahasakan pakcik juga. Pakcik letih sangat lah. Okey, denda. Okey. Kamu biasa salat duha 2 rakaat, lain ni kamu sembahyang 8 rakaat. Didenda dirinya. Sembahyang dendanya dengan amal ibadat yang baik. Satu orang sahabat, setengah sahabat itu nama Uthman, ada setengah kisah mengatakan Umar bin Khattab. Dia pergi ke kebun sebelum asar. Dan dia ghalib dengan kurma dia, dengan burung dia, dia suka sangat dari kebun tu. Keluar orang sudah balik salat asar. Malu dia. Ya Allah, saya terlambat salat asar kena leka di kebun tadi. Wahai Umar, buat benda kamu dalam kebun tadi? Saya suka dengan kebun, makhluk Allah dan lain sebagainya. Denda. Maka dia denda diri dia. Dia jumpa Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, kebun saya itu menjadikan saya lega dan saya tertinggal salat asar berjemaah. Saya sedekahkan kebun saya ini semuanya untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Bagus.
tetapi tak cover lagi. Harta sebanyak itu diberi kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Nabi kata solat berjamaah ini sangat-sangat tinggi nilainya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada satu orang tertinggal takbiratul ihram imam, menangis sampai 3 hari dia. Balik rumah menangis. Orang jarah dia, kenapa kamu mata merah, nangis. Saya itu hari tertinggal takbiratul ihram. Imam sudah takbir, saya tak datang lagi. Dia rukuk baru saya sampai. Masya Allah. Menangis 3 hari. Macam kehilangan anak. Ini sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Itu ibu-ibu bukan salat berjemaah, tapi salat awal waktu. Masuknya waktu, bayar. Sebab apa? Kalau kita tak sembahyang, ibu-ibu yang adik-adik ni yang ada haid, ada haid yang biasanya orang lelaki tahu, tidak haid tak tahulah. Tapi perempuan ni semua tahu kan haid. Kalau sudah masuk waktu zuhur, kita tak sembahyang, dia sepatutnya salat, tapi tak salat lagi. Kemudian datang haid, tengah-tengah waktu zuhur. Masuk zuhur pukul 1 katalah, pukul 1. Pukul 3, tak sembahyang lagi, datang haid. Maka wajib bagi mazhab Syafi'i untuk dia qadha salat zuhur tu. Dia tak sembahyang sebab haid kan. Tadi tak sembahyang lagi, kata tengah suci, dia tak sembahyang. Maka wajib bagi dia nanti kalau sudah suci, mandi, qadha zuhur dulu. Lepas tu yang lain jangan qadha lah. Yang asar memang tak boleh sembahyang, tak boleh qadha. Sebelum zuhur tu boleh sembahyang, dia tak sembahyang. Ini dia wajib qadha. Dan asar. Kenapa zuhur dan asar? Sebab zuhur asar ini boleh dijamak. Salat yang boleh dijamak, dikumpulkan. Zuhur dan asar boleh jamak takdim, boleh jamak takhir. Ini mazhab Syafi'i. Maka wanita masuk waktunya salat. Salat awal. Jangan dilengah-lengahkan. Kalau dia berhenti, kata ada kapas ke, ada apa, kain putih ke, biasanya haid dalam 10 hari ataupun 6 hari. Okey. Hari ke-6 ambil kapas, masukkan, bersih dah. Koko-koko tak ada. Okey, sudah suci. Okey, mandi. Lepas mandi itu, ini masa mana ini? Ini asar, okey. Wajib salat asar dan wajib juga dia salat qadha zuhur. Sebab apa? Zuhur dan asar boleh dijamak. Ini mazhab Syafi'i. Kena tahu ni. Salat yang lain yang ditinggalkan ketika 5 hari itu tak boleh qadha, kalau qadha haram. Sebab dia memang diharamkan salat, tak boleh qadha. Tapi yang boleh jamak ini, ini dikena diqadha. Kalau selesainya sucinya tadi asar, maka zuhur dan asar wajib di qadha. Kalau selesainya mulanya itu zuhur, maka zuhur dan asar wajib di qadha. Begitu juga maghrib isya. Kalau dia mula haid maghrib, maka maghrib dan isya dia kena qadha nanti. Kalau tak sembahyang lagi lah, dah masuk maghrib tak sembahyang lagi. Kalau maksa waktu maghrib dia sembahyang, lepas sembahyang tak ada apalah. Tak payah qadha isya, tak ada. Kalau dia tak sembahyang maghrib kemudian datang haid, maka dia tak boleh sembahyang. Ketika itu dia wajib qadha maghrib dan isya. Kerana maghrib isya boleh dijamak. Ya. Jadi saya rasa banyak dah saya cakap dengan adik-adik semua. Terakhir minta doa lah, mudah-mudahan perjalanan saya dengan isteri ke Mekah Madinah diridhai oleh Allah, dapat haji yang dapat umrah yang mabrur dan makbul di sisi Allah SWT. Kita saling doa mendoakan. Saya gunakan doa untuk adik-adik semua. Mudah-mudahan semuanya hajat kita ini. Apa hajat kita? Hajat kita ialah kembali ke rumah kita, ke surga Allah Subhanahu wa taala dengan selamat. Di dunia sabar menanggulangi apa-apa ujian yang dihadapkan oleh Allah kepada kita. Mungkin ada apa-apa soalan? Saya buka untuk ahli jemaah nak tanya apa-apa, boleh? Habis. Tak ada? Kalau tak ada cukup, Cukup, ya? Melengahkan kerja yang patut disegerakan.
Ini namanya orang tidak amanah. Di segi hukum, orang yang melengah-lengahkan kerja ini boleh dikategorikan di dalam kalangan orang munafik. Orang munafik ini melengah-lengahkan kerja. Katalah, zuhur sepatutnya pukul 1, dia lengah-lengahkan sehingga dekat masuk waktu asar baru dia sembahyang. 1 rakaat sembahyang zuhur, masuk asar lalu. Jadi ini solatnya diterima, tetapi dia ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalika alladzi yad'ul yatim wa la yakhuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin. Celaka bagi orang yang salat tetapi salatnya alladzina hum an salatihim sahun. Orang yang di luar salatnya itu salat tapi sahun, lalai di luar salat. Kalau di dalam salat fi salatihim khoshi'un, di dalam salatnya khusyuk, itu orang yang berjaya. Alladzi an salatihim sahun, dari salatnya di luar waktu salat dia lalai. Lalai ini gitulah biasanya orang salat zuhur di waktu asar ataupun salat asar waktu maghrib qadha. Orang-orang ini adalah orang yang melambat-lambatkan kerja. Sepatutnya kerja kena diselesaikan waktu zuhur, disiplin. Orang-orang disiplin ini payah. Orang disiplin ini ajaran Nabi SAW. Kamu kena disiplin. Macam tadi saya suruh soal awal waktu itu disiplin. Orang yang disiplin itu ialah orang yang mendahulukan kerja yang fardu, yang wajib. Ini tandanya cinta pada pemilik kerja itu. Kalau kerja yang salat ini milik Allah, maka kita cinta pada Allah. Kalau kita salat fardu dengan segera. Kalau kita boleh diberi kemampuan untuk salat sunat, qobliyah atau ba'diyah, ini tandanya kita dicintai Allah. Kalau kita salat fardu, tandanya kita cinta Allah. Kalau kita diberi kekuatan untuk melaksanakan salat sunat, tandanya Allah cinta pada kita. Ini dua beza kan? Salat sunat itu menunjukkan Allah cinta pada kita. Salat fardu menunjukkan kita cinta pada Allah. Kerja-kerja pejabat, saya tidak tahu. Semua saya rasa disiplin belaka kan. Tapi kalau ada orang yang tidak disiplin, orang disiplin ini orang yang kurang sifat lalai dan sentiasa istiqamah. Sifat lalainya kurang dan istiqamah, sentiasa. Al-istiqamah khairum min alfi karamah. Istiqamah ini lebih baik daripada 1000 keramat. Jadi orang yang disiplin ini orang yang biasa menepati waktu lah. Kalau pejabat ini 8.30 dia datang sebelum 8.30. Itu baru orang disiplin. Orang disiplin ini orang yang istiqamah, sentiasa mendahulukan kerja-kerjanya. Orang yang tidak mendahulukan kerja, berlengah-lengah kerja nanti-nanti, ini hukum dia adalah tidak amanah. Orang tidak amanah ini tandanya di dalam Al-Quran ataupun dalam hadis menyebutkan ialah orang-orang yang sifat dia tidak baik. Sifatnya adalah munafik. Orang munafik ini tidak amanah. Oke. Jadi setengah orang, saya pernah jumpa satu orang di pejabat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Mudi datang. Ini saya tengah kerja ini Pak Mudi. Tak boleh nak jumpa. Okey, tak apa. Saya tak jumpa tuan. Siapa ada orang-orang yang sini yang boleh kita jumpa? Warden ke siapa-siapa? Berjumpa haji nanti. Rehatnya haji pukul apa. Baliknya haji nanti. Saya datang rumah dia. Ketika di pejabat dia tak boleh menjumpai saya. Kerana dia kata ini waktu kerja. Jumpa customer tidak kerja. Namanya tidak melengah-lengahkan kerja. Tak boleh jumpa saya. Tak apa, kita jangan paksa orang jumpa kita kan. Jadi tak apalah, tak boleh jumpa, tak payah jumpa. Saya pergi rumah dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Mudi mesti anak ajak keluar 3 hari ni. Bukan. Saya bukan nak ajak keluar 3 hari. Buat apa ajak-ajak orang. Saya kalau buat amalan, Tuhan nampak baik. Kalau Tuhan ikut, bagus. Kalau tak mau, tak apa. Amalan jangan dipaksakan. Kamu kena baca begini. Saya pernah pekerja saya itu saya wajibkan untuk keluar 3 hari. Apa keluar tu ada orang sembahyang pun tak. Tinggal sembahyang ada. Sebab ketika kerja saya wajibkan keluar. Tiap-tiap bulan kamu keluar. Mula-mula saya beri belanja lah 3 hari itu saya bayar.
Lama-lama dia pun potong gaji nikmat keluar tu, okey. Tiap bulan dia keluar 3 hari. Macam dipaksa peraturan company. Dia pun lepas kerja dengan saya tu sembahyang pun tidak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, rupanya amalan itu targhib saja, bukan keharusan, bukan kewajiban. Kalau amalan kamu kena baca begini, okey. Kalau kamu baca, kamu akan dapat ini. Nah, tak mau baca tak apalah, dia sendiri akan merasakan. Ya, amalan Nabi SAW dan sahabat-sahabat itu dari dalam, kehendak dia daripada dalam. Sehingga sahabat kalau dia di depan Nabi itu boleh nampak surga, nampak neraka, dia balik rumah, dia lupa. Dia ingat anak, isteri, guru-guru ini, tak nampak surga neraka. Dia pun, oh saya munafik ini, saya munafik ini. Sampai kepada Abu Bakar, kenapa kamu cakap kamu ini munafik? Kamu kan, oh saya ini gini, depan Nabi saya nampak neraka surga, balik rumah tu saya nampak dengan keluarga saya, tak ingat ada surga neraka, munafik saya. Oh saya pun macam itu, jom kita dua pergi jumpa Nabi. Nabi kata, setiap orang memang macam itu. Kalau orang boleh nampak surga neraka ketika di hadapan saya, di luar saya pun macam itu juga. Dia berjalan terus payung jalan, semua malaikat-malaikat bersalam dengan dia. Ada orang yang macam itu, orang yang lupa itu bukan munafik, memang sifat orang begitulah. Di hadapan Nabi nampak neraka, nampak surga, di luar dia akan lupa. Biasa lah, macam itu, tidak apa. Tapi di hadapan Nabi ada kerja yang baik tak dibuat. Masuk pejabat ada kerja yang baik dilengah-lengahkan. Ini orang, mungkinlah orang itu munafik. Tapi jangan dakwa orang. Diri saya ini, kalau saya tak amanah, oh saya munafiknya, gitu. Jangan nilai ke orang. Ini orang bagi targetnya. Kamu kena kerja baik, kena bagi targetnya. Diri saya kena disiplin. Kalau diri saya tidak disiplin, mana saya mungkin munafik. Ya? Apa? Yang lain ada? Siapa nak tanya? Saya ambil masa banyak ni. Astagfirullahaladzim. Ada? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Rahmanir Rahim, Engkau Maha Pemurah, Engkau Maha Penyayang, Engkau Maha Pengasih, Engkau Maha segala-galanya ya Allah. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah, dosa ibu bapa kami, ya Allah. Sayangilah kami, sayangilah ibu bapa kami, ya Allah. Sayangilah mereka sebagaimana mereka menyayangi kami dari kecil lagi, ya Allah. Sayangilah anak istri kami, ampunilah mereka semua, ya Allah. Bimbinglah mereka ke jalan yang Kau ridha, ya Allah. Jadikan kami semua ini beramal dengan amalan-amalan ahli surga walaupun kami masih di dunia ini, ya Allah. Terimalah amalan-amalan kami dan masukkanlah kami dalam surga-Mu dengan rahmat-Mu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.